Le 20 août 1853. L'Europe te disait, ô Belgique, ô ma mère, ta royauté, 20 mots, ta liberté, chimère. Les peuples sont passés, non point de lendemain. Le temps laissera-t-il le trône que tu fondes, affermir dans le sol ses racines profondes? Et ce siècle, sais-tu ce qu'il garde dans sa main? Quand le respect s'en va des choses les plus hautes, quand le toit du pouvoir n'abrite plus ses hôtes, et que l'exil jaloux porte en vue au palais, quand les devoirs avec les droits ont fait divorce, et que cet oiseleur que l'on nomme la force prend tout dans ses filets. Quand les plus grands États charpentent les ardés, vont croulant au labeur souterrain des idées, et non plus pour soutien ni l'amour, ni la foi, bâtis ton avenir, et crois, pauvre insensé, que Dieu couronnera cette œuvre commencée, dont la base est ton peuple et le sommet ton roi. Et te voilà pourtant, ô mère vénérée, vivante aux yeux du monde et du monde admiré, qui, debout dans ta force et dans ta majesté, t'es fait cet avenir qu'on croyait un mensonge, et montre à tout peuple, épris de son vain songe, notre réalité. Depuis 20 ans, combien de tempêtes fatales font trembler tour à tour toutes les capitales? Combien d'événements troublent les nations? Et comment le torrent des haines populaires, rugit au pied des trônes séculaires, tourbillonnait le flot des révolutions? Que d'abîmes ouverts sur la route où Dieu mène, vers son but inconnu la caravane humaine. Que d'éclairs allumés dans l'ombre des cités, et de sang répandu dans ces lys impies, où luttent jour et nuit les vieilles utopies, les jeunes vérités. Cependant, ni canon tout gorgé de tonnerre, qui gronde sous les murs des palais centenaires, ni clameur dont l'écho sort du peuple ameuté, ni tocsin furieux dont les voix enrouées, du cri des factions ébranlent les nuées, n'ont troublé ton repos ni ta sérénité. À tes pieds ont passé foudre et vent d'orage, et les événements où Dieu fait son ouvrage, à peine ont jusqu'à toi fait monter leur humeur. C'est que ta charte sainte, ô ma sainte patrie, est le fruit mûr, non pas de quelques théories, mais de tes vieilles mœurs. C'est que ta tour est haute et ferme et bien bâtie, c'est que, dès son berceau, ta jeune dynastie, de l'amour populaire a fait sa royauté, et que, forte déjà comme la plus ancienne, dans notre destinée elle confond la sienne, et ne voit qu'une sœur dans notre liberté. Aussi que de larmes naguère autour de son trône ont coulé, quand la mort, faucheuse vulgaire, sur l'arbre royal eut soufflé. Si le sépulcre, obscur mystère, entend ce qu'on fait sur la terre, ô reine, ô chaste vision, tu sais, dans les cieux où tout brille, comment le deuil de ta famille fut le deuil d'une nation. Tu le sais, n'est-ce pas? Tombe aux pierres muettes où j'ai semé mes vers, ces larmes des poètes. Mais entr'ouvre aujourd'hui ta porte de granit et laisse sur ton seuil, rayonnante de joie, apparaître la morte, afin qu'elle revoie son fils et tous les siens que notre amour bénit. Témoin qui manque à notre fête, que ton cœur, longtemps attristé, battrait à voir comment est faite ta douce popularité, et comme au roi que Dieu protège, le pays entier fait cortège, jonchant de ses vœux le chemin, où, parmi la foule empressée, ton fils conduit sa fiancée, qui sera ta fille demain. Et ta voix lui dirait,
de nous tous si connus. Ô rose de Schönbrunn, soyez la bienvenue, au foyer où toujours m'emportent mes regrets, car même dans la mort on garde sa chimère. Et c'est vous que toujours, dans mes rêves de mère, pour l'enfant de mon cœur, c'est vous que j'espérais. Que le bonheur brode à la trame des jours que les temps vous feront. Dieu mit la pitié dans votre âme et la douceur sur votre front. Trésor charmant, trésor austère, l'un fait les anges sur la terre, l'autre les anges dans les cieux, pur rayon qui sur tout se pose et des pleurs du pauvre compose notre écrin le plus précieux. Gardez bien, mon enfant, gardez bien l'un et l'autre, car les devoirs sont grands autant comme le nôtre. Soyez pour toute nuit l'aube d'un jour meilleur, la vigne où le passant toujours trouve une grappe, la porte où le malheur jamais en vain ne frappe, lui qui boit le mépris où Dieu verse l'amour. Soyez la sœur, soyez la mère de ceux qui éprouvent le destin. Mêlez à toute coupe amère quelques miel de votre festin. Car Dieu nous a si haut placés pour mieux éclairer nos pensées et nos cœurs souvent incomplets. Nous qui, plus loin des apparences, voyons mieux toutes les souffrances par les vitres de nos palais. Et tu lui montrerais encore, pieuse reine, comme un beau livre ouvert, ta vie humble et sereine, ton nom toujours vivant dans notre souvenir. Et par toutes les voies ta mémoire bénie, l'une, cette splendeur, l'autre, cette harmonie, trésor que ton passé lègue à notre avenir. L'avenir, l'avenir est à nous, ma patrie. Ta nef est au péril des vagues aguerries. 20 siècles ont battu ta quille de leur flot. Le ronde, tour à tour menaçant tout sa reine, sur bien des écueils éprouvés, ta carène, sans qu'un orage ait fait trembler tes matelots. Ô mère de la France, ô fille d'Allemagne, ta mamelle féconde allaita Charlemagne, l'homme victorieux. Et, soldats blasonnés de leur croix de Sinople, Godefroy mis Sion, Baudon à Constantinople, à tes pieds glorieux. Ton histoire d'un bout à l'autre est un poème, tes contes ont prêté des rois à la bohème, tes ducs, des empereurs au trône des Germains. Et Charles Quint prit tant d'espace sur le globe, que d'un côté le soir, de l'autre côté l'aube, dorait l'orbe idéal qu'il tenait dans ses mains. Les siècles ont signé tes titres de noblesse. Tu peux aux nations sans et sans faiblesse montrer tes parchemins. L'Europe, c'est ton nom gravé dans ses annales, et plus d'un peuple, errant dans ses routes banales, aspire à tes chemins. L'avenir, l'avenir est à nous, ma patrie. Une rose nouvelle à ton arbre effleuri. Une étoile nouvelle illumine tes cieux. Fleur charmante et pareille à celle qu'Avril ouvre, astre aux blanches clartés comme ceux que découvre, en quelques nuits de mai, le rêve de nos yeux. Toi qui pleurais hier, chante aujourd'hui, ma mère. Vois quelle aube s'allume et luit dans l'ombre amère que le deuil mit sur nous. Aurore devant qui toute obscurité tombe et qui pieusement répand sur une tombe ses rayons purs et doux. Oh, qu'à ton horizon, où l'autre astre sommeille, elle brille longtemps radieuse et vermeille. Étoile où vont nos cœurs, aurore où vont nos pas. Aube que Dieu nous donne, afin qu'à sa lumière, le palais réjoui sourit à la chaumière et montre une espérance et l'oubli n'était pas.
toi, reste toujours à toi-même fidèle. Que le droit soit ta force et soit ta citadelle. La justice ta loi, ton but la vérité. Et qu'un jour tes enfants, ces races mal soudées, du même lait nourri et des mêmes idées, ô patrie, en tes bras trouvent leur unité. Que l'union soit ta devise, ton arme à l'heure du danger. Loin de nous tout ce qui divise et ne change que pour changer. Loin de nous ces rhéteurs fébriles qui sèment leur haine stérile, comme enivrés en nos moissons, et ces hommes d'ombre et de doute qui, la nuit, encombrent ta route des épines de leurs buissons. Garde pieusement le trésor de nos pères, les saintes libertés qui les firent prospères, la droiture du cœur dont ils furent jaloux, et ne souffre jamais que des mains sacrilèges, démembre notre charte et nos vieux privilèges, qui des droits de chacun font les devoirs de tous. Poursuis tes destins magnifiques, marche au but que Dieu te prescrit, qu'un astre au rayon pacifique toujours éclaire ton esprit. Respecte l'autel et la tombe, et songe que tout gland qui tombe plante un chêne au bord du chemin, car la nuit engendre l'aurore. Dans l'ombre le jour s'élabore, dans la veille le lendemain. Ensemence tes lois équitables et sages, surin que l'évangile a mûri par les âges, mène aux sources du Christ les générations, et fait fleurir l'amour sur les haines civiles, qui germent par endroits sous les pavés des villes, ces boulets toujours prêts aux révolutions. Laisse libre toute pensée, laisse parler tous les esprits. Parfois quelques lèvres insensées nous expliquent un mot incompris. L'océan, dont le flot déferle, sait-on comment il fait la perle, en sifflant toujours agité? Et savons-nous, foule profane, dans les rêves que le temps vanne, combien roule de vérité? Laisse tous les progrès, laisse ta porte ouverte, et toute fleur éclore à sa branche encore verte, afin que le temps vienne et la transforme en fruit. L'idée ou l'action, la parole ou le livre, tout ce qui doit rester, le Seigneur le fait vivre. Tout ce qui doit tomber, le Seigneur le détruit. Laisse venir des solitudes, les songeurs, prophètes autrefois, qui, mêlés dans les multitudes, écoutent ce que dit leur voix. Cette voix mystérieuse, tour à tour sinistre ou joyeuse, ils cherchent encore le sens secret. Mais Dieu, son heure étant venue, peut le lui montrer dans la nuit, ainsi qu'un soleil qu'il verrait. Car nous ignorons tous, aveugles que nous sommes, quel travail Seigneur fait dans l'œuvre des hommes, par quel dessein caché il agit dans les leurs, et quel Noé futur doit être le pilote, dont la main guidera l'arche humaine qui flotte sur l'océan du siècle, où doutent les meilleurs.